Liturgi parjolo panopaon. Debatado mula ni nasa na adong, jala ibanado jumadihon sa luhut na adong di Portibion. Dito pa debatado, langit dohot tano, dohot nasa isina, di bagasan onom ari. Alay di ari papituhoni, maradian do debata, sian ulaon panopaw ni. Sungod dia do panopaw na pinatupa ni debata, tabigima liturgi parjolo. Sada Musa, sada ayat sada sampai 2. Dimula di mulana di topa debata, langit dohot tanoon. Dungi tarulang matanoi, gabi halongonan, jala holom di atas lungun i, dungi mangareap reap ma todi ni debata di atas ni aka aek. Sada Musa, sada ayat 3:1-5. Dungi makuling ma debata nina. Jadi maho na tiur, jadi tiur ma tutu. Nungadenggan na tiur i ida debata, jadi di bahan debata ma parsirangan ni na tiur sian na holom. Dungi di goar debata ma na tiuri arian. Goarni ni debata holomi borngin. Dungi bot ma ari, torang ma ari muse. Ima ari parjolo. Sada Musa, sada dot onom. Dungi markuling masude emuse madebata jadi ma ho hajang di parsitong ni aka aek bayan parsirang ni aek tu aek jadi si di pauli debata ma ajak kajang asa disirang aek aka na di toru ni ajak kajang sian aek akan na digijang ni hajang kajang gabe menjadi ma songoni dungi di goar debata ma hajang kajang ni langit dungi bahwa ma ari torang ma ari muse ima ari parduawan. Sada Musa sada ayat 10 sada 110 dungi nina di batama di patuburhon tanoima duhu doho suasuanan na parbuehon boni hau akka na parbuehon bonina di bagasan tudos tu masamna be di tanoon gabe menjadi mas songoni jadi di patubuhon tanoima duhu dohot suasuanan na parbuehon bonina tudos tu mansamna dohot hau na parbuehon bonina di bagasan tudos tu mansamna dungi ndunga denggan di ida debata jadi bot maari torang maari muse ima ari patuluhon. Musa sada ayat 10-5 satu sapusia dungi makuling muse ma debata jadi mahamu akka panodang di hajak kajang ni langiti bahen persirangan ni arian sian borngin gabit ada pabuat titik ni padan dohot akka ari dohot akka taon jala gabi panondang akka di hajak kajang ni langiti asa dipatiur tanoon dungi menjadi ma songoni jadi bot maari torang maari muse ima ari papaton. Sada Musa sada ayat 20-20. Dungi makuling muse ma debata di patubuhon aka aiki ma gulok-gulok na marhosa aka nama jirir jara marhabangan ma aka pidong di atas tanoon martonga-tonga langit dungi di topa debata ma aka dekke na balga dohot nasa na marhosa aka nama jirir di bagasan aek masibuan masamna ro di nasa pidong aka na masibuan masamna jadi nungadenggan di ida debata
Jadi bot ma ari torang ma ari muse ima ari palimahon.